Leute beim Klatschen. Echt? C? Ach so. Genießt. Pik. Mit der Kamera. Ich bin John Rambo, ja. Einfach durchtauchen unter dem Steg. Muss ich wahrscheinlich, ja. Ich frag mich nur, wie lang es Auto ist. Ja, dann schaust du da. Sonst haust du Bandagen drauf, klassisches Videospielelement. Ja, genau. Ich kann nicht auftauchen. Ich sauf grad an! Ich seh's. Ich bin's. Geht's mir, mein Schatz, wieder? Brianna fucking, fucking Town. Das ist wirklich Brianna fucking Town. Nur dass du auf einmal, uns angeschleckt hast. Dass du auf einmal zu den 5 Minuten gekommen bist. Ein bisschen räudig, ein bisschen räudig angeschleckt. Ja, die guten Parts. Außerdem hast du für die Watzen gehabt, diese Verpackung. Ja, nein. Ich war viel zu schön. Oh! Servus, hey, chill mich mal runter, wenn alles in Ordnung ist. Ja. Und Mütze. So, tut mir leid, Toni. Toni? Was? Was? Was bist du für einer? Unters Bett! Warte, warte, warte. Nein, wir sind ja hier, hau dich ins Bett. Komm nicht vorbei. Schade. Wie ist denn der reingekommen jetzt? Durchs Fenster? War das nicht der vom Bett? Fenster? Nein, da im Bett. Nein, nein, der ist noch gelegen. Okay, ja. Läuft der gut. Okay. Oh, oh. Ja, also. Ich glaub, du bist wieder weg. Ah, da ist er ja. Ich glaub, der ist direkt vor uns. Ja, ja. Da ist er, ja. Ja, jetzt tauchen wir entweder ab oder er stirbt, also. Nein, er ist vorbeigegangen. Oh, oh. Die geht Luft aus, glaub ich. Nein, wieso jetzt? Ich wollte erst ein bisschen auftauchen. Ja, ich glaub, das ist nicht gereicht. Überall leuchtet's, Alter. Bis auf Map. Puh. Oh. Was für eine Scheiße. What the fuck ist denn jetzt los? Jetzt sind wir in der Schule? Warum? Sind wir jetzt wieder in der Schule? Yeah, Notenschlüssel! Ist das wieder die Schule, wo wir am Anfang waren? Fucking mind. Ja, Alter, das ist Witchcraft, oder? Die Batterien haben sich wieder aufgefüllt, oder? Sehr gut. Ja, das ist Hexerei. Music class. I'm sorry I have to do this. You should have loved me. You should have helped me. Jesus, forgive me. I don't know what to do. I'm so, so sorry, Jessica. I remember this. Die Alter. Also ich remember's nicht. Alter, Final 6. Das ist meine. And Lynn. Das ist meine. When we were Wie ist das? Wie geht das los? Was? Oh, fuck. I'm back in the fourth grade. I never thought this couldn't get any worse. Oh, shit. Oh, shit. Responsibility. Oh, shit. Ja. War davon was? Ich weiß nicht. Ja, jetzt ist da vorne was. Vor allem Kamera 4 oder was kann ich? Kommt das näher? Nein. Oh, shit. Wie geil ist denn bitte dieser Rauch grad? Alter, der macht grad voll die geile Stimmung. Wie gespenstisch. Oh, oh. Alter, schießt du noch grad? Ja. Ah, aber was machst du? Was geht denn jetzt noch? Kannst du den Fernseher bitte wieder ausschalten? Ja. Nein, Alter, wir können den Fernseher. Nach rechts muss man schieben. Alter, da kommt fix irgendein Jumpscare jetzt. Aber bitte, du musst mehr nach unten vapen, damit das wieder so ein kleiner Geschmack Ja, damit es wieder so am Tisch sammelt. Ja, voll, das wär richtig geil. Und das sind Warum schreist du so? Weil er auf mich zugerannt ist. Ja, aber das war ja vorhersehbar. Das war voll. Also das war echt net schön beschrieben. Weil ich hab mir gedacht, ich glaube grad zu dir rein und dann kommt der auf mich zu. Nein, das war, oh, da rechts ist er reingegangen, glaub ich. Waren wir da rechts schon? Wir rennen einfach grad wieder. Ach so, wir sind ja zurückgepusht worden, ne? Ja, da waren wir schon. Na, da noch net. Und schwartelt, ja. Ja, jetzt hau ich wieder. Und da ist Blut an der Wand, hast du das gesehen? Ja. Mutter? Blut. Blut an der Wand. Da ist Mutter an der Wand und ich hab, was? Mutter. Okay, da geht's weiter. Wo ist denn der Hausmeister? Da ist Blut an der Wand. Das ist sicher jammed. Okay, na. Aber jetzt interessiert mich aber auch, was da hinten war. Tschüss. Fuck. Was? Und wir haben jetzt schneefrei, was soll die Scheiße? Alter. Wissen wir, Kamera kannst du trotzdem aufmachen. Ja, das kann man nicht. Bitte. Na? Kamera hoch. Dass du aufnimmst zumindest, was es ist. Oh, Alter. Und wir sind zurück. Echt 7 Jahre drin eigentlich. Ja, voll. Hey, zuerst. The odds are, no, they killed you, didn't they? No. Not yet. They'll love food if they find you out here. Come on. Der ist sicher kein Guter. Who are you? My name's Ethan. I mean, are you one of them? And which side are you on? And why ain't I trying to kill you? I've been unborn. Seen too much to keep the faith. But you're not one of those other ones. The heretics. Didn't say squat when my wife got scalded. Had to get cast out. Didn't complain, but now I still suffer my enemy. And she not but 15. I'm sorry. But when he said my grandson, baby he put in her, was about the Antichrist, and I had to slit her belly and kill the child. Okay, also er macht das schon öfter. Der Kult ist keine Frauen mögen. Naja, wahrscheinlich. Frauen so schlau. I gave her a chance to run. Spun them idiots some stories. I've been gifted with talk my whole life. You probably noticed. Jane Doe. Sorry? Your daughter. She was 8 months pregnant. Blonde hair, cut like a boy's. Yeah. Well, what do you know? You seen her? It's why we came here. Is she all right? Please, Commissioner, just tell me she's okay. She's fine. Oh, thank God. Oh, thank God. And God bless you. Come on, get you inside. Oh, hey there. You really busted your head open, didn't you? I'll be okay. So, warte mal, ich dachte, wir sind da hergekommen, aber irgendwo nicht gestorben ist. Ja, ja, Nagel. Da rein. Okay. Jetzt gehen wir gleich. It's all right. You just relax here, I'll keep you safe. You rest up and heal. Ethan's gonna treat you right. Genau. Jetzt kommt gleich der. Da ist nichts, was gegen, was man mitnehmen kann. Jetzt kommt gleich der. Ja, Bandage haben wir. Dokumentarfilm fertig. Au revoir, Shoshana! Saving, Alter. Huh. Das war ganz am Anfang auch schon. Jo. Come here. I ain't hiding nothing. Righteousness cannot pass in blood, my loins, but the blood of your heart. Das ist mit der Pickaxe. Came Papa's ghost. I bet him 100 times. If I knew where the outsider was. The prophet don't need your help in finding the devil's whore that corrupt me. Nor questions even now other heretics of Joppa. Devil's whore. God will guide. What? Wow. You sinned when you denied the prophet your daughter. You sinned since tonight. Please, just let me talk now. Know where the outsider is. His seed begat the enemy. God and the prophet both want. Just let me talk now. I can explain. God don't hear dead men. Be still. Fick dich. Take your penance. God loves you. God loves you. Glaub ich aa. Oh ja. Tschüss. Adamites the devil. Schwierig. Oh, Alter. Du weißt nix bei der Fernbedienung druckst. Nein, aber. Warte, also Bandagen. Ich ruf einfach. So, wo ist denn der? You didn't give me up to her. I'd even push you. Thank you. Ja, schönen Dank. Ich lad dich zu meiner Geburtstagsfeier. Ich spiel mal ein bissel Wonderwall. Let me play Wonderwall. Also, es ist anders als das erste Outlast, aber es ist vom Mechanismus her ähnlich. Es ist die Anspannung da, es taugt mir. Ja, es ist schon ein bissel komplexer, finde ich. Allein das mit dem Mikro und dass du dich niederlegen kannst. Siehst du, ich hätt da, ich glaub, ich war in 2 Stunden noch nicht weitergekommen. Ja, ich wollte das ein bissel spielen, aber es ist halt auch einfach voll schwer. Ja, passt. Ich glaub, der Grey Goose ist ein bissel müde. Das Visuelle ist geil. Und die Sounds sind geil. Die Soundkulisse ist extrem gut gemacht. Ja, die Sounds sind ziemlich crazy. Liebe BMH-Hooligans, sagt uns, was ihr davon haltet. Wir machen jetzt, wie gesagt, einmal kurz Pause. BMH Outlast 2.